Биз мындан кёчген заманда мен школгъа бармай кетгенем. Бир 6 зылыммы, 7 зылыммы бола болур эди. Мындан уллу хапар билмейме, мындан кёчген заманда мешинада олтуруп, мешинагъа минген заманда ёре туруп баргъанны бир сейирлик сунуп, ёре туруп, ала да олтур деп, мешина башындагъыла алай баргъанбыз мындан. Мындан баргъандан сора кесими историямы айтырыкъма эсе, адамланыкын мен хазна билалгъан этмейме. Мындан кёчюп баргъандан сора станция Жадыр деп ол жерге тюшген эдик биз. 5 айдан мени анамы тутуп кетген элле. Тутуп кетелле да, кулакны къызы деп къозуталла да мындан баргъан заманда. Сора тутуп кетген элле. Тутуп кетелле да, аны тутханы бла да къалмагъанлай, 120 километр зерге бизни кёчюрген элле, бир къазакъ колхозгъа. Биз тилибизни унутуп, ахырда къазакълыла болуп, анда 8 зыл зашагъанбыз. 8 зылдан сора артха кесибизни кючюбюз бла окъугъан этерикбиз деп, жети классдан сора анда зокъ эди да, сора бери экинчи айланып, ол алгъын тюшген зерибизге келген эдик. Андан сора 2 зылдан анабыз да тутмакъдан келген эди, 10 зылны тауусуп. Да Мухолну тапсызлары бла Зылгыны тапсызлары бир затыбызны да билмегенлей, кулаклалла, быллайла, аллайла деп къозутуп тургъан элле анабызны. Андан сора къазакълыла болдукъ, къазакъча окъудукъ. Андан сора артха да къайтдыкъ. Къыйналгъан а бек къаты этгенбиз. Къыйналмай а, ана болмаса, ата болмаса, анабызны эгеси тутхан бизни. Алай кёргенлерибизни энди Аллах унутдурмасын. Кёп къыйынлыкъла кёргенбиз. Да къайсы бирин айтайын, мындан кёчюп, ачыкъ степге тюшген адам къыйналмагъанды деп айтыргъа боллукъ тюйюлдю. Къыйналмагъанбыз десе да, адам да ийнанырыкъ тюйюлдю анга. Да андан сора не зат айтайын, неме, айтама да, Зылгыны тапсызлары бла Мухолну тапсызлары бир затыбызны да билмегенлей, кулакны къызыды, быллайды, аллайды делле да, къозутдула да ашырдыла. Ай, 10 зылны тауусду да келди. Келип, 8 зылдан мында баб ёлген эди анабыз. Да не айтыргъа билмейме, андан сора айтама да, къыйналгъанбыз. Къыйналмай а, ана болмаса, ата болмаса, ачыкъ степге барсанг, къыйналмай къалай къаллыкъ эдинг? Зазаргъа тетрадь тапмагъанлай, ручка тапмагъанлай, къол тирмен бла тартып, къазакълылагъа берип, базар болгъан зерге элтип, ала сатып, ун этип берсек, аны сатып, къагъытланы сатып алып, ручкаланы, пероланы сатып алып, алай окъугъанбыз. Къыйналгъан деген ол тюйюлмюдю? Ашаргъа аш тапмагъанбыз. Зашаргъа да зер да тапмагъанбыз. Ма алай къыйналгъанбыз. Да андан сора не зат айтайым, неме, тилеген тананг ансы, неме, айтыргъа сёз да тапмайма, Аллах хакъына. Былай айта кетсенг, чыгъады ансы. Анда боран эди, къыямы эди. Ёлгенлени басдырыргъа да къыйын эди. Къышы къыяма болуучу эди. Къыйын болуучу эди. Андан сора не зат айтайым? Андан сора биз мындан кёчгенде юч бар эдик да, юч эгеч бар эдик да, бирибиз анда ёлген эди. Бирибизни анда къойгъанбыз. Андан сора не зат айтайым сора энди? Бери къайтып келгенден сора станция Жалтыр деп алгъын зерибизге. Штатный ишчиге да зарамагъанлай, временный ишчиде ишлегенбиз. Андан сора не зат айтайым? ишлеген заманда уа бек дружно болуп ишлегенбиз, артха къайтып келгенден сора, бирге Заготзернода ишлеучюк да, анда ишлегенлерибизни да, элеваторда ишлеучюк да, неме, Зылкъыбайланы Пака, не билейим, Кючюкланы Али, не билейим, Кючюкланы Лиза, Зылкъыбайланы Азиза, бирге ишлегенбиз. Андан сора Гуталаны Бабли, бир бригадада бир юйню адамларыча зарашып, бир-бирин сюйюп алай ишлегенбиз. Заготзернода ишлеучюк да. Къыйын дунияда бир-бирибизни эгечлеча зюрютгенбиз. Шёндюча тюйюл эди. Бир-бирибизге барып, бир-бирибизге келип, бир-бирин сюйюп, алай зашагъанбыз. Андан сора не зат айтайым? Билмейме не айтыргъа да. Ий, къызчыкъла. Сизни а кёргенимни сюйдюм, Аллах хакъына. Сизни адамларыгъыз бла бир зерде зашагъанбыз биз. Сен уллу. Андан сора не зат айтайым? Кючюкланы Айшат да бирге бизге ишлегенди. Сизни дедушкагъызны эгечи. Айшат да, Лиза да. Андан сора ким бла ишлегенбиз? Бир-бирибизни эгечлеча да зюрютгенбиз, бир юйню адамларыча да зашагъанбыз. Унутуп къояма да, былай артдан келе турады ансы, не айтыргъа да, былай сагъыш этип билалмайма. Да энди бу зашауубузну Аллах къызгъанмасын, шёндюден иги дуния.